MLA Ranjit Debbarma tongjorani Tripura hasteni politically haparni Jotoni slai active tei Aakramak leader ni bisingo khoroksa bono Tiger Ranjit hinibo sinijago bo lai thangnai 2023 ni assembly electiono Tripura motha party ni wngwi batayei kwplai wngwi tabuk 24 Ramchandroghat constituency ni borom gwnang MLA 1964 bisio sodorni esrai kamio khoroksa krishok jomiyani nukungo bini jodmo amoni Agulo primary to graduation rongsrungmung paimani Agulo 1989 bisio bo puila political bai kwrwngmani political bai kwrwngwi Tripura sarokni yok sanani bagwi ATTF mungwi kaisa political force lamkha amoni pore 2017 bisini Agulo bo democratic political bai kwrwngwi tabuk Tripura hasteni kwthar assembly ni khoroksa adong laithangnai bisirogoto Tripura sarokni hamkraini bagwi yok sanani bagwi kwbangmano samung khlaika phiaba tabuk bo thagyako bini Tripura sarokni hamkraini bagwi samung tangmani recently norok nukna Aguli hai jagao sini bukung bararok muikhutung phal tongjanai rokni jungjalno twiwi Agulini mayor bai malai koklam salaimani tamni hinmale kwdwkma sal romwi Agartala yakeba Aguli hai jagao sini kongthai bara dofani muikhutung phalui chajanai rok kubuni dopharok bai saknangya khlaijagwi tongo eba satok pitok khlaijagwi tongo obo hai birman tei jungjal rokno bobo haike yok sariwi man abono twi no mayor bai bo malai koklam salaika paithago Agulini je thayo sini bukung bararok muikhutung phalui tongo amo hai thayo thangwibo bongni jungjalni kothomano khnawi kha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma viewers borom gwnang MLA Ranjit Debbarmani samung tangmani raidano norok bobo hai ungjak comment khai sanani tapokdi hambai।